kora damgni dakeming jakrang bi·a dongaromo. O, na·a jak bi·amo? Oe, jakba bi·a pakkrio damsa, jakgitoko damsa, indegesa anga dokan dake cha·achimro, indegiming da·ode mamungba chol dongja. Oho, acha, acha, acha. Darangba ba·rako, nang·ni ba·rako nikgiparangba, nang·na report on·giparang sokbaja? Dongja, da·ona kingking, da·al kongpilaha 6 tariko ga·akjokona. Acha, acha, acha. Indegimara mamungba cholgri, indegiming noko cha·gipa chinga sakbri donga. Indegiming hajirarang ka·e cha·naba jakrang kora ong·arongara. Anga Netri CH Marak, Williamnagar Warimani, indegiming 6 tariko Williamnagar bajaloni saman da·ona ba·ra palanirangko ra·angachim, unon garioniko ga·akgitako ba·rarangko man·jaha, indegiming anga ua ba·rarangko da·alona kingking mamungba kobol dongja, indegiming anga hajira manjira ka·e cha·naba mamung chol dongja, ia jakasini jak samsanon pakkrio ge·sa aro jakgitoko ge·sa dakeming bi·anigimin mamungba chol dongja dake cha·na aro chinga mande sakbri nokdango donga. Indegiming ka·sachakode ia account gita saoba ka·sachakode.